弟兄姐妹平安。周间信息，题目：做光明之子。O i tangaday a tamdaw. Fangcalay Codad, saka 1 no Yohani, saka 1 a cefang, saka 7 a tosir. Nikawrira, ano matiya o nika i likat no Kawas ko nika i tangaday ko demak ita i, o malacecayay kita. Ta o remes no wawa ningra ci Yis ko mikoracay titaanan a mipalasawad to polong no raraw ita. Ano makorac no remes ni Yis ko tamdaw i, o malacecayay i olah no Kawas. O malacecayay i olah no Kawas ko rakat no tangaday a tamdaw. O milaheciay to nafaloco'an ni Yis a tamdaw i, miolahay to Kawas ato tamdaw cingra. Ano ira ho ko mi'ingtoray a harateng i faloco' i, o caay pidodo to nafaloco'an no Kawas cingra. O mamatefad i temanay o aro' ningra. Saka 2 no Korinto, saka 6 a cefang, samaanen no nga'ayay ato tatiihay ko nika lacecay hakiya? Samaanen no likat ato to'eman ko nika lacecay hakiya? Caay ka lacecay. Kasasiyor ko faloco' no i to'emanay ko aro' a tamdaw. Liyasen ko misiikooray to olah a demak. Layapen ko remes ni Yis a mikorac to raraw. Ta masadak nai to'emanay a tayni i ta'ngad. Matomes no olah ko i ta'ngaday. Matilid ko tatosaay a tamdaw. 题目是从广岛到精神病院。Sowal sa nai 广岛 tangasa pipaiyoan to masingkiay. 从珍珠港到各各他，nai 珍珠港 a minato tangasa i Kolkota. Matilid ko tatosaay a tamdaw. Ira ko cecay a sofitay o kakeridan no Dipong. O pilafa nangra to minato i 珍珠港 ko lalowadan no sakalalood i 太平洋. Masowal haca ko pipaherek to kalaloodan a demak, oya pifahkor no sofitay no Padaka to laco i 广岛. Ano ira i, ira a makirok ko pipatay to tamdaw a demak. Oya mifahkoray to laco a tamdaw. Ikor i, ciadada to masaapaapaaay. Maaro' i to'emanay. Oya kakeridan no sofitay a milafaay i 珍珠港 a minato. Mipalisomad a pasasiyor to faloco' ito. Saka malaitangaday ko demak a tamdaw cingra. O tadamaanay a patenakay to sowal no Kawas. 1941年12月7日, itiya pilafa nangra i 珍珠港 a minato. Masipon ko kitakit no Padaka. Ci 渊田美津雄 koya kakeridan no sofitay a milafa to minato. Tona mapidah ko sofitay no Dipong, minokay cingra a tahaloma'. Pakatengil cingra i cecay sofitay no Dipong, yo mapanokayan i nalikoran no kalaloodan. Matengil ko tata'angay ko pisolol no Padaka to dipong. Makantong ko faloco' ningra. Yo cecay a romi'ad, ma'araw ningra ko tamdaw mipakilac to fokoing a tilid i siyataw. O malofoay no dipong kona mitiliday a sofitay no padaka. O mihakelongay to laco i Tokyo a matayalay ni 独立的将军 kona sofitay. Ci 薛傻雅各 ko ngangan. Malofo no dipong cingra. Masemsem no pades cingra. Mafohat no Kawas ko faloco' ningra i tapalitan. Nawiro sasi'ada a masasitolii ko tamdamdaw saw? Masasiolah to salikaka a maan saw? Pidodo to sifana' no Kawas ko nga'ay. Miasip ci 渊田 toni tilid. Dodo han ningra ko nitilidan ni 薛傻雅各. Matihedak to Fangcalay Codad. Itini i Luka 23 a cefang, 34 a tosir. Malayap ningra ko sifana' no Kawas. Wamaaw, sololen cangra. Nawhani, mafokil cangra to todong no nidemakan nangra saan. Mapa'icel no olah no Kawas ko faloco' ningra. Masasiyor a mikokohak to raraw itiya. Palatapang ci Yis i 'orip ningra. Nai koran no kalaloodan. Paka'atekak han no 美国货市公司 a mipakapayso a mitahidang to matayal no 美日 a koka. Matangkay nangra a mala ika. Pangangan o 虎虎虎 a ika. Satapang i Lonton a paika itiya. Tahidangen no 货市公司 ci 渊田夫妇 minengneng toya ika. Manengneng ni 渊田 kona 虎 a ika i, caay to kamatiya to i 'ayaway o kakeridan ho no sofitay a milafa to 珍珠港 ko masafaloco'ay ningra. Nawhani, masasiyoray to ko faloco' ningra. Nai 'ingter ho no faloco' a mafalic a malaciolahay ito. I tangaday to ko 'orip ningra. Tahidangen no Dipong cingra a mala 国防部参谋总长. Lalangen ningra. Mangalay cingra a malapatenakay to ratoh ni Yis. Ikor i, malafokesi no ciwlo kiwkay cingra. O wacay ningra ato patenak to ratoh ni Yis a tayal i, kinatosa a mapasadak i 文艺春秋 a ohong. O cecay a patenak i 美国航空传道员 ko tayal ningra. I Padaka ato Dipong ko pipatenak ningra. Paratoh to sakapawanaw to tatiihay a demak i 广岛. Hatira aca mipa'icel to sakasasiolah no faloco' i naikoran tona pades i 珍珠港. Deng, o kapacek ni Yis i ciwcika ko maharatengay. Ato olah ni Yis a kinafalah to 'orip to sapisolol to raraw ita. Paso'elin cangra to sowal no Kawas. O i ta'engaday ko demak nangra anini, tadafangcal ko wacay nangra. Masasipa'icel kita. Amin. 我们一起祷告。天父，帮助我们活在光明中行，好像神在光明中，使我们彼此相爱。 因耶稣的血也洗净我们一切的罪。奉主耶稣的名祷告，阿们。